Сан ден, сан ваша бен гӀерташ, сан ваша дӀавигна. ВаллахӀи, бийр бу-кх, валлахӀи, бийр бу-кх. Нехан юккъера кху сан видео Делан мукъалахь Инстаграм чу кхуссур ма ю. Сайн Дела мукъалахь кхуссур ю-кх Инстаграм чу кхоьссина. И лаьтта ву, и лаьтта ву, и къонахий буй, уьш нахала боху бу, шаьш къонахий буй бохуш лелаш нах йоцу нах юй уьш. Хьалха лаьттарг Тазуркаев Якъуб ву, главный полк Ахмат-Хаджи Кадырова, Ахмат-Хьаьжин полкехь ву ша бохуш, главный директор ву бохуш лелаш волу. Сан деваша, сан да, сан ваша дӀа а вигна Ӏаш, сан йиша ен гӀерташ, бехк боцуш, заграница дӀаян гӀерташ, Сири бохуш, и ен гӀерташ. И лаьттарг Тазуркаев Адам ву. Полко неӀ динарг заместитель бохуш хьавеана Ӏаш волу, сан деваша веа, и лаьттарг сан деваша ву. И Ӏали ву, Тазуркаевара бу. ХӀорш тхан дайа баьхкина бу. ХӀара дерриг дуьне хӀаллакьхӀоттина тхо дайа гӀерташ ду тхан йишна. Ба ма вала ала, АллахӀ дуьхьа ма вала ба а. Ба, и неӀ тӀе татти чу вала. ДӀакъайлаккха телефон. ДӀакъайлаккха. Пас, иштта керто. Ца делла. Ден вежарий бу бохуш, названеш хьа а баьхкина, тхан чу а лелхина, тхан дайа гӀерташ. Тхан дайа гӀерташ, тхан чуьйнаш йохош. ХӀокху масситта шарахь тхан дас, тхан нанас хьеган къа, хӀа? Хьеган къа сима догӀа дина, хӀара куьзганаш кегош, хӀара мел бо бахам бохана, хӀара мел до хӀума тхан хӀаллакьхина дӀабахана уьш. Тхан дайа гӀерташ, хӀара лаьттарг тхан да ву. Тахана хӀара хьийзош, хӀара вуьтуш вац цара. Бахам олу. ХӀара Кадыров полкера Тазуркаев Якъубий, Тазуркаев Адам ву. Хан и тапчанаш йохкан, неӀара тапча ечча, метте гӀоппайна чу вуьйш ечча. ХӀорш тхан дай арадевлла ду, хӀора тхан вежарий балахь. ХӀора дӀахьедийча, дан хӀума долуш, дан амал долуш. Тхан уьш совцалуш бац тхан, царна хӀун далуш ду дац. Ас Мартан-тӀера участковый кхайкхинера, тхайн участковый кхайкхичахьа, оцу кадыровцех кхера а белла, уьш дӀабахара, цара шайн юкъа ма ца гӀуртчаьрга дела. Сан дан хӀума доцуш, дан амал доцуш и сан. Шайн Делан дош суна далахь, сан агӀор орца даккхий, и кадыровский полкера и тхан вежарий совца бахьа даш. Йоцу цӀе а кхоьллина суна, йоцу харц а юьйцу соьга. Лаахь а, ца лаахь а, и хьайн йоӀ йийта маре гӀерта аьлла, и зудбер дийш суна цкъа а хааделла дац. Маре доьшуш долу зудбер тхан кертахь дуьйш ду. Сан воккхачу вешин йоӀ а йийна цара маре йолу аьлла. Шаьш юьйр а ю боху маре мел вуй дерг. Суна-м ца хаьа, кху дан амал долуш ди сан оцу шина стаг бахьанехь. Шайн Делан дош суна дан далахь, накъосталла дехьа. И ду-кх сан ала, кхин хӀума дац сан. Со хӀокху хенахь цхьаъ хьалха диъ бер долуш ву. Зударий эладитанаш тӀехула цхьаъ йийна, хӀинца шолгӀаниг хьая бу. Йийна хьая. ЧӀогӀа хистхила ма, чӀогӀа. Маре яхийта велли, маре йохийта ретт бу. Иштта кӀентий кхиийна-кх ас. Кадыров полкехь бу-кх уьш. ГӀазкхаш дӀакхуьйлуш, дӀакхуьйлуш. Ас нахе сагӀа доьхуш санна, юхалург кӀарчнаш доьхуш, хӀиттинера и шиъ метте балха. Сайна бале боллу-кх суна. Со хьийза йо-кх цара, са а ца го суна, кхуза Ӏаш ю-кх. Пурш догӀина, дерриг сан йоьттий ангелаш кхийча. НеӀаран тапча тоьхна. Белаш тапчанаш яьхна, тапчанаш йоцчу хенахь, белаш цхьа гӀаж, яккхий гӀажмаш йолуш. Хьабаьхкина массо а хӀума тӀекӀалтоьхна. ШайтӀанийн кӀант ву-кх цига. ХӀинца цара хӀокхучу кӀентан Тарамов кӀант дӀа а вигна, таӀийна багажник чу а ваьлла. ЙоӀа ца лахь дӀалур вац шаьш боху цара. Шайга гӀерта йоӀ хьалу. Цу йоӀе даьлла хӀума а дац, дина хӀума а дац. Сохка луччух март баттахь дуьйна. Оцу неӀара араьлла а яц, цхьана а метте яхана а яц, еана а яц. И хьало боху цара йийца шайга. Со хьаькам ю боху. Къанъеллачу дийнахь нахаца лелаш яра хьаькам ю хьо боху соьга. Тхан корта хьалаайба йиш яц хьо бахьанехь, ойла къоьда ву. Суна и боху. Ас кхиийна-кх уьш. Хьамкий а оьхуш, уборщик болх беш, 12 шарахь Казахстане а оьцуш. Хаза нехан санна кхиийна-кх ас. И ялх кӀант, и йоӀ. Иштта баркалла ду-кх суна цара боху дерг. Со Ӏад Ӏийна-кх. Нахала дер дац, нахала ер яц, суна са ца го-кх, суна моьтту хир ду-кх бохуш. Суна дуккха хӀуманаш хаьа, Дала мукъалахь, со елча дӀадешийта, и яза а дина, и весет-кехат охьадуьллур ду. Суна яккхийсаниг дуккха а яц.